וועט דער אייבערשטער העלפן דו ביסט זוכה גיי אין מקווה, איך מיין צו פארן האט שוין אויפגעהערט א גאנצע דרשה איבער מקווה, עס טוט מיר זייער וויי, ווייל אויף דעם, דאס איז א קשיא, דאס איז א זאך וואס א block, א blockage פאר מיר, איך ווייס נישט קיין תירוץ אויף דעם, פארוואס בחורים גייען נישט אין מקווה היינטיגע צייטן, תש"ע, ס'איז נישט דא קיין קיין שמוציגע מקווה'ס היינט, און ס'איז נישט דא קיין קאלטע מקווה'ס, און ס'איז נישט קיין מקווה'ס אויפן גאס ווי מ'דארף זיך אראפגיין אין א lake מיט פרעש און מיט crocodiles און מורא וואס כאפן א ביס פון עפעס. ס'איז דא פיינע פרישע מקוואות, די גרויסע מקוואות טוישן די וואסער יעדן טאג, אין די קליינע מקוואות איז דא filters, און אז און אז דו ביסט גאר א מפונק און דו קענסט נישט דרייוון אין מקווה קענסטו גיין נאכדעם כאפ א shower, און ס'איז דא האנטוכער אין מקווה, פארוואס זאל מען נישט גיין אין מקווה ווען אונז הערן אז די צדיקים האבן אזוי שטארק געוואלט אז מ'זאל גיין אין מקווה? גיי אין מקווה צופרי, ווען ער זאלסט וויסן וואס מקווה וואשט אפ א מענטש, מקווה וואשט אפ א מענטש, יעדער איינער, קיינער וועט דיך נישט שרייען עבירות, לאמיר זיך נישט פאפן, וואס קיינער נישט שרייען פון עבירות, קיינער נישט שרייען פון עבירות, ווער ס'זאגט אז ער דארף נישט קיין מקווה, ער דארף נישט, איך האב היינט נאכגעזאגט היינט פארמיטאג די הייליגע סאטמאר רבי זאגט פרשת בא, קוק אריין אין די תורה תשט"ז פרשת בא, האט ער געברענגט פון די רבי די סטרעליסקער, די הייליגע די שרף פון סטרעליסק, האט ער געזאגט אז מענטשן מיינען אז מען דארף גיין אין מקווה ווען מען ווערט, ווען מען פאלט דורך במעשה, מען פאלט דורך ווען מען ווערט מסתמא געווארן, ווען א מענטש טראכט נאר, ער טראכט נאר פון עבירה דארף ער שוין גיין אין מקווה, טראכט נאר פון עבירה, ווער ווערט נישט נכשל אין א מחשבה? הגם אבער עס איז נישט נאר במעשה, עס איז בדיבור, עס איז במחשבה, עס איז בשמיעה, עס איז אין אלע, אלע, אין אלע ענינים, אין אלע זאכן. האסט געטון וואס דו האסט געטון, און דו האסט געטראכט וואס דו האסט געטראכט, גיי אין מקווה, נעם דיך פאר טו די קלייניקייט, זעט אויס ווי א קלייניקייט, איך גיי ברוך השם גיין אין מקווה פון יעצט און ווייטער, און נאכדעם די אייבערשטער העלפט, נעם דיין תפילין, גיי אין א בית מדרש, גיי אין א בית מדרש, דאווען נישט אינדערהיים, גיי אין א בית מדרש, דאווען מיט מנין. דאווען מיט מנין, צדיקים האבן געזאגט אז ווער ס'דאווענט מיט מנין גייט האבן א דבר שבמנין, ווער ס'וויל האבן געלט, א הבטחה פון צדיקים, ווער ס'וויל האבן געלט זאל זיך אננעמען דאווענען מיט מנין, מנין ברענגט א דבר שבמנין, ס'ברענגט געלט, בחורים זענען געקומען פארציילן, זיי האבן אנגעפאנגען זיך אננעמען גיין דאווענען מיט מנין, זיי פלעגן כאפן א טבילה אינדערהיים שטילערהייט, זיי האבן אנגעפאנגען צו באקומען טאשן געלט, זיי האבן אנגעפאנגען גאר צו באקומען א. איינער האט אים געבעטן א שכן שלעפט מיר ארויף boxes, איך געב דיר געלט, נאכדעם קומט איינער אריין, קומט טובל'ען כלים, ישיבה קומט טובל'ען, ער באקומט געלט, מאכט, ער ארבעט נישט, ער זיצט אין ישיבה, מאכט זיך אייביג ווען א מענטש וויל א עפעס א טובה, דא שטאמט ארויף די שניי, און באקומט א צוואנציגער א פופציגער, די סארט האט אנגעפאנגען דאווענען מיט מנין, א מענטש נעמט זיך פאר ער גייט דאווענען מיט מנין, ס'איז נישט שווער, היינט איז דא אין אלע שטעט איז דא מנינים א גאנצן טאג. ס'איז נאר א פארפוילקייט פון א מענטש, ער האט נישט קיין כח, אלעס קומט פון יאוש, ווער דארף מיך, ווער דארף מיך, ווער דארף מיך, אז דו קענסט נישט גיין מיט מנין, זע איך אויך אויס טון תפילין און דאווענען, דער אייבערשטער העלפט מיך, מען נעמט די אלע קלייניקייטן, ווער רעדט נאך אז מען זוכה, מען רעדט צום אייבערשטן, און מען פארציילט פאר די אייבערשטער וואס גייט אויף די דורך, זאגט דער רבונו של עולם קיינער פארשטייט מיך נישט, איך האב א פראבלעם, קיינער פארשטייט מיך נישט, קיינער, קיינער פארשטייט מיך נישט, כ'האב נישט צו וועם צו רעדן, איך האב נישט קיין חברים וואס זאלן מיך פארשטיין, און אפילו דו האסט יא א חבר, דאס קען איך דיר נישט פארציילן, ס'טוט מיר אזוי וויי, ס'איז אזא בזיון פאר מיך, איך קען עס נישט פארציילן פאר קיינעם. ס'דא בחורים וואס וואס האבן בזיונות, מענטשן האבן בזיונות און מ'האלט עס אינעווענדיג, און ס'פייניגט! ס'פייניגט א מענטש! דאס איז די גאנצע שפיל פון פסיכיאטער, מענטשן גייען צו פסיכיאטער, און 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 מ'פילט זיך גוט נאכדעם, און מ'כאפט נישט, דאס איז דאס איז גארנישט! א מענטש רעדט זיך אויס זיינע צרות, פילט ער זיך שוין בעסער אטאמאטיש. so דו ווייסט ווי א מענטש האט א אפיס און הייסט ער ווארט א האלבע שעה אינדרויסן ווייל ער גוט זאגן ער האט מענטשן אינעווענדיג זיי גייען ארויס פון די אנדערע זייט ווייל אז נישט אז זיצט ער זיצט סתם ליידיג און וואס נעמט זיך 200 דאלער א שעה ביסט דאך ביסט דאך ליידיג ער האט מענטשן יעצט זיי גייען ארויס פשוט פון די אנדערע זייט סטריט ווארט יעצט אפאר שעה יעצט קום אריין און פונקטליך א דריי פערטל שעה געצאלט און וואס טוט מען דארט ער זיצט מיט א צעטל און ער שרייבט אראפ דו רעד דיך אויס וואס דארף איך אויסרעדן און דו גייסט ארויס אה, איך פיל מיך אזוי גוט! און דו כאפסט, דו מיינסט אז די פסיכיאטער האט עפעס געטון מיט דיך, ער האט גארנישט געטון מיט דיך, האסט דיך פלעין אויסגערעדט פאר א מענטש דיינע פראבלעמען, ס'איז א גרויסע שטות, ס'איז א גרויסע שטות, ווייל דער מענטש, דער מענטש לאכט זיך אויס פון דיר, דו גייסט ארויס פון זיין אפיס, ער נעמט די צעטל, ער צערייסט עס, דו מיינסט זיכער ער גייט עס דיר דורכטון, און קומט צוריק אין דריי וואכן ארום האט ער עפעס געטראפן איין טאג וואס ער איז פריי א האלבע שעה, ער דארף נישט צו טון א גאנצע וואך. ער פריי יעדן טאג, ס'איז א פשוטע שפיל וויאזוי מען מאכט געלט, א גרינגע וועג צו מאכן געלט, איך קען אויס חשבון, איך האב דיר א בעסערע עצה אן געלט, זאג פארן אייבערשטן רבונו של עולם דו זיי מיין פסיכיאטער, זעץ זיך אריין אין בית מדרש, דאווען שחרית, און דאווען אביסל לענגער אביסל שמונה עשרה, פארצייל פארן אייבערשטן ביי די קיינע צרה בשמע קולנו, רבונו של עולם, איך האב א פראבלעם, איך ווייס מען רודפ'ט מיך, חברים טשעפענען מיך, איך האב OCD, איך דארף יעדע זאך איבערטון נאכאמאל, פארצייל פאר די אייבערשטער, הייל מיך אויס. זען דער אייבערשטער וועט דיך העלפן וועסט דיך פילן גוט, און דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. וויינט זיך איין, ער רעדט צום אייבערשטן, ער ווערט א נייער מענטש, און דער אייבערשטער נעמט אים צו אים, ער ווערט א פארט פון די אייבערשטער. און דער מענטש זאגט תהלים כל מצותיך אמונה, די גאנצע זאך וואס אונז טוען מצוות, אונז גיימיר יעצט ליינען די מגילה פורים, אונז גיימיר שיקן משלוח מנות, מתנות לאביונים, אלעס כדי אונז זאלן צוקומען צו האבן א קלארע אמונה, so לאמיר בעטן די אייבערשטער אונז זאל מיר האבן אמונה, רבונו של עולם העלף מיך ארויס פון האבן אמונה, העלף מיך ארויס פון די שפירן אז דו ביסט דא, ווען א מענטש פילט אז דער אייבערשטער איז לעבן אים, אזא מענטש איז א גליקליכער מענטש, ווייל דער בעל שם הקדוש פלעגט אייביג חזר'ן און שטענדיג חזר'ן אז מען וויל שטראפן א מענטש, נעמט מען אים צו די אמונה, ווייל ווילאנג א מענטש האט אמונה קענסטו דעם מענטש נישט שטראפן. און איך געב אלץ די משל פון א דאקטער, א מענטש גייט צום דאקטער, אלעס האט ער שוין גענומען ביים דאקטער, אויף shots, א needle, ס'טוט וויי א needle, א שטעך, ס'פאלט דיר ביי צו זאגן אז די דאקטער איז מיינט א שלעכטס? אן ערוואקסענער מענטש, א בחור, א אינגערמאן, יא, די דאקטער מיינט מיין גוטס, זאג אים א שכוח, איינער האט operation, הייב שוין אפ היטן, לא עלינו נישט ווערן צו, דארף מען אראפשניידן עפעס, דארף מען אויסשניידן עפעס, ס'איז יסורים, ס'פאלט דיר ביי, די דאקטער מיינט, ניין, ווייל דו גלייבסט אין די דאקטער, די דאקטער האט דיר געזאגט ער גייט יעצט מאכן דיין גוטס. א קליין קינד האט נישט קיין אמונה אינעם דאקטער, ווייסט נישט וואס טוט מיר וויי, ער וויל נישט הערן פונעם דאקטער צו זאגן, לאז מיך אפ, ער וויל נישט קומען, ער שטויסט, ער פארפירט. די זעלבע זאך צדיקים, זיי לאזן זיך פון די אייבערשטער, און די זענען נישט קיין צדיקים, בחינת פון א קליין קינד, ער שטויסט און פארפירט, ווען א מענטש זאל וויסן אז אלעס איז די אייבערשטער, וואס ס'פאסירט מיט דיך, חזל זאגן א מענטש קען זיך נישט קלאפן א פינגער פאר מען רופט אויס אויבן. איינער דא לגבי אנדערע, א זאך וואס איז נישט אנגערעכט פאר דיך, א מענטש קען דיך גארנישט צונעמען, א מענטש קען דיך גארנישט טון, so אויב עפעס איינער טוט דיך יא עפעס, א חבר האט דיך געטשעפעט אין ישיבה, so וואס איז וואס איז די סימן? לעזער, מסתמא איז עס געווען באשערט פאר מיך, יא, דער אייבערשטער האט עס אפגעשריבן פאר מיך, so וואס זאל איך ווערן יעצט ברוגז, פארוואס זאל איך ווערן אנגעזעצט, פארוואס זאל איך ווערן צובראכן יעצט, פארוואס זאל איך ווערן אזוי אזוי איינגעלייגט, אדרבה דארף איך ווערן מער בשמחה דער אייבערשטער רעדט פון מיך. דאס איז די גאנצע סוד, א מענטש זאל זיך צוגעוויינען באהעפטן צום אייבערשטן, ס'קומט יעצט פורים אזא הייליגע טאג, א מענטש זאל וויסן דארף צוקומען, חזל האבן געזאגט חייב אדם במצוות בפוריא, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, ס'דא אלע מיני פשטים אויף דעם, איינע פון די פשטים שטייט פון די הייליגע ספרים, אז דער מענטש זאל זיך אזוי אריינטון אין די אמונה, אזוי ארייננעמען די אמונה אין זיך, ביז ער זאל שוין נישט זען קיין חילוק פון ארור המן און ברוך מרדכי, ארור המן גייט ארויף אויף די רשעים, פארשאלטענע רשעים וואס זיי ווילן שלעכטס טון פאר מענטשן, ברוך מרדכי וואס איז דער צדיק, עס גייט גוט, איז נישט קיין חילוק, עס גייט צו אזא מין בירור אמונה, וואס ס'גייט אויף מיר דורך, אלעס קומט פונעם אייבערשטן, ס'איז גרינג צו זאגן, און אונז האלט מיר נאכנישט ביי דעם, אבער עס איז ווייל אונז האלט מיר נאכנישט ביי דעם מיינט נאכנישט אז מ'דארף נישט רעדן פון דעם, ווייל די וועלט איז אנגענומען, האלטסט דען ביי דעם? ניין, איך האלט נאכנישט ביי דעם, אבער אויף דעם בעט מען אונז, אונז בעט מען דעם אייבערשטן זאל מיר צוקומען צו אזא אמונה אז זאל אונז גארנישט אנגיין, דאס איז עולם הבא, וואס איז עולם הבא? באלקים אהלל דבר בהשם אהלל דבר, איך דאנק דעם אייבערשטן ווען ס'איז השם, השם איז רחמים, אלקים איז טבע, איך דאנק דעם אייבערשטן וואס ס'גייט מיט מיר איבער, א מענטש איז אייבערשטער אפהיטן, מענטשן האבן צרות, אבער ווען א מענטש נעמט אריין דעם אייבערשטן אין זיך איז שוין לייכטער, ס'איז דא א מעשה וואס די וועלט פארציילט, אז דער הייליגער ר' מיילעך האט געהאט א מנהג יעדע וואך מוצאי שבת פלעגט ער טרינקען טיי, ער האט זיך נישט געוואשן אויפן בוקר, אבער אייניקלעך האט ער געהייסן זיך וואשן. איין וואך איז דוד המלך געקומען יעדע וואך צו אים מיט א קרוין, זיך אנטפלעקן פאר די הייליגע צדיקים וואס געהאט גילוי נשמה און געזען גרויסע. דוד המלך איז געקומען יעדע וואך צו אים, איינמאל איז דוד המלך געקומען צו אים אן די קרוין, איז די הייליגע רבי מיילעך געווארן אזוי דערשראקן, ס'איז אזוי וואס איז געשען, וואס האב איך געזינדיגט? האט דוד המלך געזאגט, ניין אלעס איז מסודר, נאר יעדע וואך לייגסטו אריין צוקער אין די טיי, די וואך האסטו געטרינקען א טיי אן צוקער. אזוי פארציילט די וועלט, רבי יענקעלע פארציילט עס. מ'הערט אמאל א זייער א שיינע פשט אויף דעם. וואס האט דער מלך געוואלט, וואס האט ער געוואלט זאגן די טיי מיט צוקער, וואס האט ער געטרינקט מיט צוקער אן צוקער? ער געוואלט זאגן, ס'איז נישט קיין קונץ צו טרינקען טיי אן צוקער, ס'איז נישט קיין קונץ צו זיין ביטער. יעדער האט טיי, יעדער האט ביטערנישן. קונץ איז, לייג אריין אביסל צוקער, לייג אריין א לעפל צוקער אין די טיי, און טרינק א זיסע טיי. האסט א צרה? פארצוקער עס מיטן אייבערשטן. טראכט וואלט ער געקענט זיין סאך ערגער, וואלט ער געקענט זיין סאך ערגער. לייג אריין דעם אייבערשטן אין דעם. דאס האט ער געוואלט אריינברענגען. א מענטש האט א צרה, טראכט ווי גוט דער אייבערשטער איז צו דיר. סוף כל סוף ברוך השם, ברוך השם איך האב דיך פיס, איך האב דיך הענט, איך בין געזונט. איך האב קליידער און איך האב עסן, איך וואלט געקענט זיין סאך ערגער, וועגן אזעלכע שרעקליכע מעשות וואס מענטשן, מענטשן פאלן אוועק אזוי יונגערהייט, מענטשן, אזעלכע טראגעדיעס מען הערט יעדן.